Esethu usebenzile girl. Usebenzile i-honors in criminology and forensics. Hey, indaba ye-unemployment ibhlungu ke apha eMzantsi uba ke emveni kokuspenda imali ezingaka umuntu ayesikolweni abantwana babuya bangabinawo umsebenzi. Mna bendizawucebisa uba ke naba abantu baye babonakalisa uba banomdla bebengayiqondi uba iifowuni nee-comment ziyatreyiseka umntu xa yenza ukugeza online. Mhlawumbi ungaqala i-content ke ufundise abantu uba ke zenziwa kanjani izinto ekufanele bazenze nabangazenzi xa be-interacta online nezabafaka engxakini. Abantu mhlawumbi they will discover your account and then offer you something. Kunohlala nje ungenzi into. If idatha unayo, qala ii-videos usifundise ngale criminology kuba mna yinto endiyifunde nje phezulu kuba ndiyijonga ku-ChatGPT. Kanti wena uzabe uqonda uba uyifundile wathwala izidanga ngayo. We would love to see that content. Iza kuvulela iminyango nakwabanye abantu abaza kubona.